Квез и чӀаван хийирар хьурай, играми килигзавайбур. Инаг Къебеле район я. Къебеле райондин Лаза хуьр я, лезги хуьр я. Инани квез са хъсан са панорама акъатзава. Пара аяр чкаяр инагар. Инагни вацӀ я, хъсан яд ава вацӀа. Квез Къебеледай саламар. И дагъдин вици пата КцӀар я. Инагар вири лезги чкаяр хьанвайди я. И чун и рекье ятӀа. Инаг муьгъ я, муьгъ. И вацӀун. Ина агъуз эвичӀайла, машинрин рехъ ава ина, Къебеле шегьер ава, Кьепиле. Ада тӀвар аслан Кьепиле, гьа гафунилай къачунвайди Къебеле. Лезгийрин шегьер хьана. Гьеле къацу хьанвач, никӀар мекьи я, дагълара жив ава. Тик руквар. Пирал хуьруьн подписчикар. Иншаллагь, квевай са хагьиш ава за. Наз хъсан фикирар аватӀа, наз хъсан идеяяр аватӀа, за, иншаллагь, жи хуьрекай видео чӀугурвал я. Жи хуьруьн историякай луькӀвенда зун рахада квез. Эвел жи хуьр гьинал хьанватӀа, жи хуьруьн предкарикай луькӀвенда чун рахада. Несилар, жи хуьре авай несилар, месела, чун сад лагьай несил Бабаханар я, гьабурукай рахада, гьабур гьибур я. Гьа чукуна, иншаллагь, каналдиз подписаться хьухь, хьанвачирбур, тахьайтӀа подписаться тахьана хьуй, квез цӀийи видеояр хьайила, квез хабар жедач, геж хабар жеда. Ана колокольчик ала YouTube каналда, гьадан лисала цӀийи видео загрузить ийидалай кьулухъди сразу квез хабар гуда. Аллагь квез виридаз куьмек хьурай, сагъвал, саламат хьурай.